Berikut hasil lengkap kualifikasi Piala Asia U23 2026 beserta klasemen sementara dan jadwal pertandingan berikutnya. Grup A. Turkmenistan versus Cina Taipei 5-1. Yordania versus Bhutan 11-0. Grup B. Kuwait versus Myanmar 0-0. Jepang versus Afghanistan 3-0. Grup C. Yaman versus Singapura 2-1. Vietnam versus Bangladesh 2-0. Grup D. Australia versus Kepulauan Mariana Utara 14-0. Cina versus Timor Leste 2-1. Grup E. Uzbekistan versus Sri Lanka 4-0. Palestina versus Kirgistan 1-2. Grup F. Malaysia versus Lebanon 0-1. Thailand versus Mongolia 6-0. Grup G. Irak versus Pakistan 8-1. Kamboja versus Oman 0-0. Grup H. Bahrain versus India 0-2. Qatar versus Brunei Darussalam 13-0. Grup I. Iran versus Hong Kong 4-0. Uni Emirat Arab versus Guam 13-0. Grup J. Korea Selatan versus Makau 5-0. Indonesia versus Laos 0-0. Grup K. Suriah versus Filipina 2-1. Tajikistan versus Nepal 4-0. Klasemen sementara. Grup A. Grup B. Grup C. Grup D. Grup E. Grup F. Grup G. Grup H. Grup I. Grup J. Grup K. Jadwal pertandingan selanjutnya. Grup A. Bhutan versus Turkmenistan. Chinese Taipei versus Jordania. Grup B. Myanmar versus Jepang. Afghanistan versus Kuwait. Grup C. Bangladesh versus Yaman. Singapura versus Vietnam. Grup D. Timor Leste versus Australia. Kepulauan Mariana Utara versus Cina. Grup E. Sri Lanka versus Palestina. Kirgistan versus Uzbekistan. Grup F. Mongolia versus Malaysia. Lebanon versus Thailand. Grup G. Oman versus Irak. Pakistan versus Kamboja. Grup H. Brunei Darussalam versus Bahrain. India versus Qatar. Grup I. Guam versus Iran. Hong Kong versus Uni Emirat Arab. Grup J. Laos versus Korea Selatan. Makau versus Indonesia. Grup K. Nepal versus Suriah. Filipina versus Tajikistan.